Dans les contrées verdoyantes d'Afrique, où les vents murmurent des secrets ancestraux, vivaient 3 hommes que le destin avait marqués du sceau de la sottise. Chassés de leur village pour des bévues monumentales, ils erraient comme des ombres égarées, cherchant un refuge pour leurs âmes maladroites. Le premier, un gaillard aux muscles saillants mais à l'esprit embrumé, raconta son malheur. J'avais semé des graines précieuses dans mon champ, mais une nuée d'oiseaux voraces les picorait sans relâche. Pour les effrayer, j'allumai un brasier colossal au cœur de mes terres. Hélas, les flammes, avides et dansantes, s'emballèrent comme un esprit malin libéré. Elles dévorèrent non seulement mon champ, mais ceux de tout le village. Les villageois, fous de rage devant leurs récoltes réduites en cendres, me pourchassèrent avec des cris de vengeance. Adieu, mon foyer. Le deuxième, un rêveur aux yeux perdus dans les nuages, soupira. Moi, c'est la pluie torrentielle qui scella mon sort. Un jour d'averse furieuse, je grimpais sur le grenier familial pour m'abriter. Dans ma hâte, j'arrachai le toit de paille pour m'y faufiler. Une fois au sec, je ne sus comment le remettre en place. La nuit venue, les eaux du ciel s'infiltrèrent, trempant nos 1000 sacs de récolte jusqu'à la moisissure. Ma famille, les larmes aux yeux devant ce désastre, me bannit sans retour. « Va, imbécile !» dirent-ils. Le troisième, un colosse au cœur tendre mais à la cervelle en coton, compléta le trio. Pour moi, ce fut une histoire de soif inextinguible et de jugement égaré. Mais attendons, mes amis. Nos récits se valent en folie. Ils se dévisagèrent, et un éclat de rire illumina leurs visages burinés. Nous sommes taillés dans le même bois de la bêtise. Allions nos pas et voyageons ensemble, en quête d'un monde qui tolère les fous comme nous. Au crépuscule d'une journée harassante, leurs pas les menèrent à une humble demeure au bord d'un sentier poussiéreux. Un vieillard aux rides profondes comme des rivières asséchées les accueillit, son regard perçant scrutant leurs âmes. « Que cherchez-vous en ces lieux isolés » demanda-t-il d'une voix rocailleuse. « Nous sommes des idiots patentés » répondit l'un d'eux avec une franchise désarmante. « Nos villages nous ont rejetés pour nos erreurs grotesques. Nous aspirons à un havre de paix où nos folies ne blessent personne. » Le vieux hocha la tête, un sourire énigmatique aux lèvres. « Ah, le destin tisse d'étoiles curieuses. J'ai 3 filles, belles comme l'aurore mais dotées d'un esprit aussi vif qu'une tortue endormie. Aucun prétendant n'ose les épouser, craignant leur naïveté. Restez cette nuit. Demain, je testerai votre valeur. » À l'aube, le vieillard assigna une épreuve à chacun pour jauger leur ingéniosité ou son absence. Au premier, il remit une corde et un panier. « Grimpe au cocotier géant et cueille des noix jusqu'à remplir ce panier. Prouve ta vaillance. » Le sot escalada l'arbre avec peine, cueillit une unique noix, redescendit, puis lança la noix en l'air, espérant qu'elle en fasse choir d'autres. Le soir, il revint avec une seule noix cabossée, comme un trophée ridicule. « Pourquoi n'as-tu pas rempli le panier là-haut » s'enquit le vieux, mi-amusé, mi-exaspéré. « Je n'y ai pas pensé » avoua l'idiot, penaud. Le vieillard rit sous cape. « Parfait pour ma fille aînée, qui oublie souvent où elle pose ses pas. » Au deuxième, il confia un filet, des appâts et une bassine. « Va à la rivière, jette le filet et ramène des poissons frétillants pour notre festin. » L'homme s'exécuta, captura une belle prise, mais la soif le terrassa. Il vida la bassine des poissons pour y boire goulûment, puis rentra les mains vides. « Où sont les poissons » tonna le vieux. « Ils étaient là, mais j'ai eu soif. J'ai jeté les poissons pour utiliser la bassine comme coupe. »« Tu pouvais boire avec tes mains, bougre d'âne. »« Je n'y ai pas pensé, » bredouilla-t-il. « Toi, tu conviens à ma cadette, qui noie ses idées dans l'absurde. » Le troisième tardait. Le vieillard partit à sa recherche et trouva des cris émanant du puits. Il y jeta un œil. L'idiot gisait au fond, le seau à la main. « Que fais-tu là » hurla le vieux. « Je suis descendu puiser l'eau moi-même, avec le seau. »« Mais impossible de remonter. » Le vieillard le hissa, secouant la tête. « Toi, tu es l'âme sœur de ma Benjamine, perdue dans les abysses de la logique tordue. » Ce soir-là, le vieillard réunit tous. « Si ces gaillards vous charment, partez avec eux, que vos folies s'entremêlent en harmonie. » Ainsi, les 3 idiots épousèrent les 3 filles, fondant un clan où la bêtise fleurissait en rires et en aventures. Ils eurent une ribambelle d'enfants, chacun porteur d'une étincelle de génie cachée dans la maladresse.